Beth sy'n bod ar crys a tei? Y sŵn o fel sialc arno bwrdi, fi'n just... Cyn i ysgol byddai'n gael. Fi'n mynd i mynd bocs bwyd. Fi'n rili lico gallu dewis be fi'n bita. Pob tro bocs bwyd. Pan o'n i yn yr ysgol gynradd, oedd y bwyd yn ffantastig. Dwi wedi clywed bellach bod bwyd ysgol ddim mor dda, felly bocs bwyd amdani. Down mewn lift achos mae'n cael 5 munud i fy hun. No way bys ni moyn mynd yn stuck mewn lift. O, sownd mewn Coridor. Fi'n casau lifts. Sa'n gwybod unrhyw un sy'n eisiau cerdded yn y glaw i'r ysgol, bus yr ysgol. Mae'r bws ysgol i ysgol fi bach yn hectic, so fi'n mynd i angen mynd gyda cerdded. Beth sy'n bod ar crys a tei neu siwmper a blazer hyfryd? Pawb yn edrych yn smart. Polo shirt trwy'r dydd, oedd rhaid i fi gwisgo un ffurfiol, a dde ddim yn hwyl. Gwisg a ffurfiol pob tro, fi'n lico'n edrych yn smart. Isten y blaen, achos os fi'n isten y cefn, byddai'n neud dim byd. Eistedd yn y cefn, ti o'n y flaen, mae pawb gallu gweld ti. Cefn o siarad y ffrindiau fi fyddai yn. Mae'r cefn, lot o bobl yn chwarae'n byti. Yn y blaen, yr athrawon yn gofyn cwestiynau i chi bob tro. Felly yn y canol. Bwrdd gwyn, dau beth i defnyddio bwrdd di, sa'n credu. Bwrdd gwyn, achos fi'n casau y sŵn o fel sialc arno bwrdi, fi'n just... Bwrdd gwyn pob tro. Bwrdi, please. Fi'n licio'r sialc. Fi'n hen ffasiwn.